Malɛ, malɛ yɛn diaal. Tëëkɛ di go̱o̱rä bä lat yɛ walɛ kɛ kui̱ DV lottery mi la kɔn a yiëth ni cäŋ. So nɔmɔ tëëkɛ lɛr ti go̱o̱rä bä kam kɔn thi̱n. So mi ji̱n ram mi pay ben yɛn kiɛ pay nɛn ni channel ɛn walɛ, please cu jiɛn ɛ kɛn subscribe. Ɛ kɛn ni warɛgak duni thop kä DV lottery kiɛ kɛn ni application kɛn ni fill out, tëëkɛ ti go̱o̱rkä bi thiäŋ kɛ nhiam. Kɛn tɔ̱ tin go̱o̱rkä bi thiäŋ cikɛ ti diaal. Tëëkɛ kɛl mi guic kɛ ni jɛ lɔ̱ŋ kä jɛn DV lottery. Ɛn ɛmɔ ɛ thurä kärɔadɛ cikɛ ti diaal. Ci ciötdu, ci cäŋdɛ kudu kä ci ŋu, ala kɛn information tɔ̱ kɛ ti go̱o̱l. Tekɛ go̱o̱l kɛ thilɛ mi yɛr kɛnɛ kä ji̱. But mɛn ti ŋuan jɔɔdɛ kiɛ mɛn ca ŋuak diaal la jɔɔdɛ ɛ thurä kärɔadɛ. Thurä go̱o̱rä bi lɛl i̱ di̱t. Tëëkɛ ti go̱o̱rä nɔ bi thiäŋ kä thurɛ kiɛ bi thurdu ta̱a̱ di rialikä kɛ jɛ. Ɛ jɛn ta̱a̱ kual ben kɛ jɛ kiɛ go̱o̱rä bä lat yɛn tämɛ kiɛ kɔ mi ji̱ ram mi go̱o̱rä bi apply kɛ DV lottery. Go̱o̱rä bi tɔ bi kɛ yi guɔ̱ɔ̱r kɛ nhiam ɛ kɛn ni wä rɛc. Ta̱a̱ di thurɛ lɛl kɛ jɛ. Ɛn thurɛ mi go̱o̱r kɛ ɛ thurɛ mi cɛk cɛk. Ɛ thurɛ mi cɛk cɛk. Jɔkdɛ ca jakɔ ba mi buɔ̱r. La jɔkdɛ ci bi jakɔ ba te biɛl mi rɛdiɛn. Ba biɛl mi buɔ̱r kärɔadɛ ɛn jɔk thurɛ kä. Kuanɛ lan te jɔkdɛ jɔc ni mi tɔc thi̱n. Thurɛ mi go̱o̱r kɔ di lath kä DV kiɛ di warɛgak ni ku thop kɛ jɛ. Ɛ thurɛ mi ca jɔkdɛ lɛl ala mi buɔ̱r. Go̱o̱rä luɔt mi ba i̱ thurɛ kɛ cɛ bia luɔt mi tekɛ biɛl, cɛ bia luɔt mi buɔ̱r. Kɛ ɛn thurɛ jɔkdɛ ba mi buɔ̱r, bi luɔt bɛ guac kɛnɛ thurɛ. Bɛ yikɛ luɔt mi te biɛl mi rɛdiɛn. Da̱a̱ mi car, da̱a̱ mi tɔc, kiɛ da̱a̱ mi yiɛl. So ca i̱ bi thur kɛ luɔt mi tekɛ biɛl, luɔt mi buɔ̱r. Kɔ bikɛ car kɛnɛ buay jɔk thurɛ kä. Kɔ go̱r kɛ jɛn wä ba pek wuɔ̱ŋ ku ba kä guic. Ɛn wä wuɔ̱ŋ ku pek kɛnɛ di̱t. Ala pek puɔ̱ny di go̱r kɔ ba guic kɛ liw. So go̱r ba i̱ thur kɛ luɔt mi tekɛ biɛl mi rɛdiɛn. Ɛ jɛn mi nhiam ɛn ŋɔ. Ɛn ta̱a̱ di thur rialikä kɛ jɛ. Kiɛ ta̱a̱ di thur du di edit kɛ jɛ, kɛ bɛ kulɛ wä kä tin go̱o̱rkɛ. Ɛ ji̱ DV lottery. Thurɛ bɛ yikɛ thurɛ mi pɛɛ kui̱ni kɛ diaal. Tëëkɛ ti ca kuäŋ piny guamɛnä. Ala tëëkɛ mi la cɔal kɛ KB kɛnɛ MB. Kä photo edition kiɛ kä ɛn mɛ ti la kɔn ka jɛ kɛ rɛy telephone kɔn. La tëëkɛ side kiɛ pek thurɛ kä ta̱a̱ thiɛkɛ jɛ kiɛ ta̱a̱ di̱t kɛ duɔ̱ɔ̱r. Ca wä ɛn thurɛ mɛn go̱o̱r mɛn bi apply kɛ jɛ bɛ yikɛ thurɛ mi pek kuɛ̈dɛ kä 224 mɛ la cɔal i̱ KB. Ala cɛ 224 cɛ kɛ bä bɛl ɛn di̱t thurɛ kädu kiɛ di̱t side kädɛ. Ɛ nyɔk tëëkɛ mi la cɔal i̱ JPG kä thurɛ format, ala format thurɛ kä kiɛ photo format. Go̱o̱r kɔ bɛ yikɛ mɛn mi tekɛ ciöt ɛn ca gɔ̱r to JPEG kiɛ cɔal i̱ JPEG. Cɛ bia JPG nɔmɔ ca gɔ̱r kä format thurɛ kä mi bi thop. Go̱o̱r thurɛ mi bi thop format ba ŋu? Ba JPEG kiɛ JPEG ɛn format dɛ. Mi kɔn bä kɔn kä resolution dɛ. Wa go̱o̱r kɔ bɛ yikɛ 606. Ala cɛ ci number nɔmɔ ni cɛ bä guɛl bɛ yikɛ 606. Kui̱cɛ mɛ 600, kui̱cɛ mɛ 600. Kɔ bi thurɛ bɛ kul tet, bɛ kul a par kui̱ni kɛ diaal. Ɛ nyɔk thurɛ mi go̱o̱r kɔ bi lath cɛ bia thurɛ mi bi wä thurɛ jɛ kɛ telephone nɛnɛ. Kuanɛ lar ca i̱ thur ni wal kɛ thurɛ, ca i̱ thur kɛ thurɛ mi cɛk cɛk. Rɔm mi kɛ jiɛt du kiɛ ci kueŋ duel. A wa thur ni mɔ ci ɛn thurɛ mi bi wä kan bi wä thur nyɔk kɛ telephone mi bi wä kulɔ rɛl kɛ a wa ca go̱r. Go̱r kɔn mi cɔal i̱ digital photograph. Ɛn digital photograph ɛ thurɛ mi te ji̱ telephone kä. Ci thurɛ mi bi thur jɛ raar ala mɛn cɔal i̱ hard copy ci jɛ. Ɛ mi cɔal i̱ digital photograph ɛn min bi apply kɛ jɛ. Thurɛ nɔmɔ jɛn thurɛ mi bi cu rialikä according to requirement rɔni bi kulɔ wä apply kɛ jɛ. Mɛn guudiɛn kiɛ mɛn thuɔkdɛ kiɛ mɛn thuk ruacdan kɛ jɛ. Mi cikɛ ku lat kɛ ni rial lɔ cikɛ thiɛn a gua̱a̱ mi̱th bi wä apply thiɛn. Di apply kɛ telephone du. Di apply bä kɛ desktop kiɛ computer. But along the website tëë kɛ telephone tëë anywhere as long as ti kɛ smartphone. So ɛn gua̱a̱n di apply thi̱n ti kɛn kɛ channel kiɛ ti kɛn kɛ website kä Google Store. Mi ci thiäŋ nɔnɔ bia description kiɛ ɛn link bia jek bä la piny ŋa̱t kä. Mi ci click kɛ link ɛmɔ bɛ yɛ naŋ direct kä ŋu, kä website diɛn. Mi ci wä kä website diɛn tin go̱rɛ bi lat kɛ ŋunɛ. Tëëkɛ mi bi jek mi ca gɔ̱r ɛn ɣöö entrance. Entrance cɛ lɛl kɛ mi tɔc. Bi tuany bɛ yɛ naŋ rɛc. Tëëkɛ mi bi thia̱ŋ kɛ ni cop rɛc. Kiɛ kɛ ni cop kä warɛgak bi ruanyniku kiɛ ŋɔak kɛ kui̱du bi gɔ̱a̱r thi̱n. A tok kä ciötdu ko kä ti kɔ̱kiɛn. Tëëkɛ mi bi kɔn thiäŋ, tëë ti ba nyuɔth. Ti rɔ bikɛ thiäŋ kɛ go̱o̱r kɛ jɔ̱ɔ̱ŋ ba ŋa̱c jɔ̱ɔ̱ŋ ji̱n ji̱ raan kiɛ ji̱n machine. Kɛ ti machine ti thi̱n ti ŋɔak fill online. So go̱o̱r kɛ ba kulɛ ŋa̱c jɔ̱ɔ̱ŋ ji̱ raan, bi number ɔm bi kɔn duac thi̱n, mi ci duac thi̱n ɛ cɛ ben kɛ gua̱a̱dɛ. Bɛ i̱ cu naŋ kä warɛgak ɛn dan bi ŋɔak kɛ kui̱du bi kɛ gɔ̱a̱r thi̱n. A tok kä ciötdu ko kä ti kɔ̱kiɛn. So ɛn link ɛmɔ bia jek piny ɛmɔ ni cop bä ruec ɛn ɣöö bi di channel ɛmɔ di subscribe. Kiɛ mi ti kɛ thiec go̱rɔ bi thiecdu bi ba̱ny piny, mi tëëkɛ mi kui̱c yɛ kɛ kui̱dɛ. Bi thiecdu bi ba̱ny piny bä jek. Then mi go̱rɔ mɔ kiɛ min ci thiec ba jɛ luɔc kɛ gua̱dɛ. Ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ, guɔ̱rɛ channel ɛmɛnɛ, bia te mal.